Salam sejahtera di hita salhukna damang dainang na inolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus di bagasa tikion di nalaho manangin hatan itu hak kita tapasadaro hatta martangya kita di bata Jehovah di bata amanami di bata natotong majamot ton ngulu nami. Tuhan di bagasa tikion mangiduhami asa tongos todim perbadia madongani jala mangurupi hami. Dinalahu manangin hatam. Asa mangatusi hami jala asa taruli hami sian hatam. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudiani Tuhan hatani di bata nasar tuhita di bagasa tikion diene mai sian buku di si Job bidu 12 mamuka mai sian 10 tolu masoh sa tuai 25 hatani Tuhan madapot di ibana bisu hondok tagugoon di ibana do panuturion do panibangon. Idama ibana mangarupakon gabedang dapot be dapot paulion. Ibana makurukon sa dabawa gabedang adong natuk paluakon. Idama ibana maniopi ay gabe marsik luhut nai. Ibana muse palukason gabi merbalik tan od dibahin. Madapo di ibana do hagugo ondo tapat tason. Guru di ibana do jolma na lilu do na mga liluhon. Ibana manogion akka panuturi hira tabat-taban. Jala maoto akka panguhumi dibahin. Ibana makarhari uhum roha-roha niya keraja. Jala deho serate tuguting na sida. Iba na manogyon akka malim bahen tabat-taban. Jala ditinggakon tutano halak na maruhaso. Iba na mangusat pamulungon sen halak na tahak. Jala dibuat panuturion sen halak na tua-tua. Iba na mangusehon haleon tuak keraja. Jala dipahodur hos ni halak na begu. Iba na papataron akka na buni siyan haholomon. Jala dibuat do tu hatiuron linggoman ni hamatean. Iba na patibulon akka bangso. Jala diago muse. Iba na pararaton akka bangso. Jala dipaudar muse. Iba na mangusak roha siyan akka partugin di bangso di tanoon. Jala diluluhan na sida di halongonan suadadalan. Jadi dadap na sida di haulomon so marhatiuron. Jala rabat-rabat na sida di bahen soon halak na mabu. Ido yang go sahatna. Damang dainang na hinolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Molo marsitaonon sa sahalak manang marsitaonok kita. Nataigil di bagasa ngolutta. Ang ronian akka nataholongi mga pulihita. Ang rona sida patugun ha porsyo taaso ng lilo. Jala agya na sida. Romadungan hita di bagasa nakasitaw. Alay buhado para sapta. Buhado hita mga rimangi. Molopolan nung nga marsitahonok kita. Alay. Nata etong dongatta. Nata etong alialetta. Rona sida dada manuturi hita.
ale menguhumi. Bahkan madok salah hit ale di dosa. Nah pasti mono masa si songoni di bagasan parnota. Hasit doro hatta tudu hatta. Uruk do hita. Jala mungkin tahu sir do nasida. Ale disuguni ro hatta. Tumago nasida unang ro. Molotong do mabahin majuk droha. Molotong do gabi mabahin lam do si taunoni. Huda di Tuhan. Di bagasan hata ni Tuhan nagabi jamita dihita dia pala partikyenon. Sudido hita maboto na masa tu si Job. Ditikina marsi taonon si Job ala ni si bolis na dipaluas di bata manguju ni ibana. Sudinang do maboto si taonon. Tarbarita do si taonon ni si Job. Jala tarbarita doi tu tolu halak ale-alena. Na margoar si Sopar, si Bildad, dohot ima si Elifas. Jala rodo ale-ale ni si Jopi na tolu halaki manopot ibana. Rodo nasida mamereng ibana madulu ibana. Alai haroro ni dongan di si Job na tolu halaki. Dada patugun hapor syaun ni si Job. Alai justru kedatangan mereka justru menghujat, justru menghakimi, bahkan justru menganggap bahwa Ayub sebenarnya sudah berdosa. Mereka merasa bahwa mereka lebih berhikmat daripada Ayub. Bahwa mereka merasa apa yang terjadi dalam diri Ayub ada di pangalahon di si Job. Panguhuman jala ela do na pinasaha ni ale-ale ni si Job. Juk do rohan ni si Job. Di bagasan juk ni rohai di pasa si Job ma tangiang na tu debata di hangjok koniba nama di bagasan ngoluna ia debatado nau bisuk sen salhu bisuk ni debatado nau gogo sian salhu bisuk nadong di portibio debatado na boy mabajol mamarhuaso jala debatado na boy madabojol masyan hasona debatado na boy mabahen sadajol ma gabi marbisuk jala debatado na boy mabuat bisuk siya jol jojor do sudinang di pa jojor si Job akka habisu ni debata na dibereng jala na dihapur sa ibana di hata ni Tuhanon di bagasan na 10 tulu takas do didok di si madapoton di ibana habisuhon do tagugoon di ibana do panuturion do hopani bangon. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, apa yang dipersaksikan oleh Ayub sesungguhnya berangkat dari pengenalan dia akan kebaikan, akan kebesaran Tuhan di dalam kehidupannya. Maka apa yang dipersaksikan oleh Ayub sesungguhnya menjadi sebuah kebenaran. Karena Allah adalah hikmat daripada segala sesuatunya. Dan hikmat Allah melebihi daripada hikmat dunia ini. Dalam kesaksian Nabi Najojor nisi Jopon takas madirajubi bana waso di batado
nagumugo siya sa rukna. Dang bebana matpangusadean tu pikiran na. Dang bebana mangidu panuturion tu akajolma. Ale justru di pangidu ibana mapanuturion holang tu debata sapi. Dia yang mendatangkan penghinaan kepada para pemuka. So na dia 20 sedih. Ibana do mangusian halehahon tua keraja. Jela di pahudur hohos ni halak nabiku. Ayub dibaga sesitanon dan mengunjungi di bata. Ayub juga tahu bahwa apa yang terjadi di dalam kehidupannya itu bukan karena dosanya, tetapi karena ada hikmat Tuhan, rencana Tuhan, rancangan Tuhan yang akan nyata bagi kehidupannya. Maka dia di dalam penderitaan sekalipun dia tidak berdosa. Dia tetap mempermuliakan Tuhan. Dia tetap menyadari bahwa hikmat Tuhan tidak terlampaui. Rencana rancangan Tuhan tidak bisa dipikirkan. Karena rencana Tuhan melebihi dari apa yang dipikirkan manusia. Dan songona didokon nya kadongan ni si Jopi. Ala ni dosa da do na masa salunay. Damang dainang naenolong nga dibaga sa tuat ta Jesus Kristus. Ubar tu jami taon nang dipayong tu hita ganuk marsada-sada. Naparjolo sa hali dipayong tu hita hagogo ni debatado na totong maruhaso di baga sa ngolo di Jolma. Ala na hagogo ni debatado na maruhaso di baga sa ngoluta. Berarti kota kasdo tapasaha dirita asatung dipakai debata hobar tua kalomo ni rohan. Apapun yang terjadi dan seperti apapun yang kita hadapi, maka kita diajak untuk tetap mengakui kebijaksanaan atau hikmat Allah itu sendiri. Karena kita mengakui hikmat Allah, maka pada saat itu kita tidak lagi mengukur kehebatan Allah itu di dalam pikiran kita, tapi kita akan mengukur bagaimana hidup kita di hadapan Allah. Hurian yang nolongan di baga sa tuat Yesus Kristus. Sian hata ni debataon nang didok muse tu hita ganuk marsada-sada hobar tu ojahan supaya manusia takut akan dia. Nang dipengok tu hita asa totok kita magkabihari di bata di baga sa ngolunta. Jolma na magkabihari di bata di baga sa ngoluna. Dan tubuh be panghumion di ibana. Dan tubuh be akaroha. Nabuhi mabajuk roh dia kadungan. Karena manusia harus takut kepada Tuhan. Maka di dalam ketakutan itu manusia harus melakukan apa yang Tuhan inginkan di dalam kehidupannya. Biar midani jahuba do mulan habisuhon nina di buku poda. Alin yang manginang nenolonga di baga sa tuat Yesus Kristus. Molo hita mabir mida jahuba. Berarti unang adong biak kaulaw na sudah dingga di baga sa malunta. Gulang no jalma sonarion akapar jamita akapar halado. Dungjong-jong imana di langgatan. Gabi di pakibana do langgatan ni manghumiak ka alona. Dia mempergunakan mimbar itu untuk menghakimi sesamanya secara khusus-khususnya. Alai anggu mabir do hita mida Jehovah. Dan pakeota nasa na adong di hita lamang humi dong apa. Alai ko pakeota do na adong di hita lau mamuji di bata.
Naparpudi sa halisan hata ni Tuhanon. Nang dipasa tu tagad marsada-sada. Buhado jelma nabir midaja huba di bagasang ngoluna. Jelma nabir midaja huba di bagasang ngoluna. Iko satu pamikirion. Nasa na adong diau parsatok kinado. Jadi jangan lagi ada kita berpikir bahwa yang kita miliki ini adalah milik kita. Ini hanya titipan Tuhan. Jabatan, kehormatan, kedudukan itu titipan Tuhan. Maka karena semua yang kita miliki adalah titipan Tuhan, maka mari kita jaga yang Tuhan titipkan ini untuk baik sesuai dengan kehendak Tuhan. Mata kita titipan Tuhan. Jaga mata kita untuk kemuliaan Tuhan. Hati kita titipan Tuhan, jaga hati kita untuk kemuliaan Tuhan. Pikiran kita adalah titipan Tuhan. Mari kita berpikir sesuai dengan kehendak Tuhan. Maka lewat firman ini kita mau diingatkan supaya manusia takut akan Tuhan. Zaman sekarang saatnya kita berkata jujur dalam kehidupan, bertingkah laku jujur. Karena kita harus menghadap Tuhan kelak. Maka orang yang takut kepada Tuhan, dia tidak melanggar perintah Tuhan. Allah ibana mangulan akalomoni rohani di bata. Amin martangnya kita. Muliate Tuhan disude dengan di basam doa sini roham. Nungataruli hami sen hatam ajari hami. Asa totong maka ngulun hatamu di bagas ngulun nami sigaro pare. Asa totok kami maka porseho. Dinasa ulun nami. Muliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Shalom, salam sehat Tuhan mamas masuhita.